السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بالتلاميذ المجدين. إذا سوف نتم تمارين كتاب الفرنسية المستوى الخامس ابتدائي، الصفحة 57. عندنا هنا يعني اليوم عندنا l'orthographe، يعني عندنا هنا إي إي. إذا توريا إي courageuse dans son monoplace. Il survole la capitale et salue le retour de Mohamed V. أولا j'observe et je découvre. Je lis le texte et je remarque l'orthographe de I et I. إذن هنا عندنا I هي يعني avec OST، وهنا عندنا I avec ET. إذن je manipule et je réfléchis. Je mets le texte à l'imparfait. إذن قال لك يعني je constate que I هذه devient été، يعني هذه غادي نشونجيوها ب été. Que I ne change pas، on peut le remplacer par puis. يعني ممكن هنا هذه نشونجيوها ب été، وهاد ET غادي نشونجيوها ب puis. je complète par I ou I. توريا ambitieuse، يعني هنايا غادي نديرو يعني كيما قالوا لنا هنا، يعني الا بغينا نعرفوا واش تكون هاد اي ولا هاد اي، غادي هاد اي يعني كيما قلنا غادي نرومبلاسيوها ب اي، وهاد اي غادي نرومبلاسيوها ب بوي. اذا توريا بوي امبيتيوز، اذا ما جاتش. توريا ايتي امبيتو، يعني هنايا مادام ايتي جات اذا راها او اس تي. La famille de Touria à Kitty Fez s'est installée à Casablanca. إذا المعنى عندنا هنايا ما غاديش يكون بحال هكا. était s'est installé بوي، أن عندنا واحد الفيرب هنايا ما يمكنش يكونوا دو فيرب. إذا la famille de Touria a quitté Fès puis s'est installée à Casablanca. إذا بوي هنا جات، إذا مادام بوي جات إذا راه كاينة ET يعني إي. Je retiens et si le verbe être représent de l'indicatif، يعني هاد إي راه représent de l'indicatif، يعني في elle، يعني troisième personne singulier. مني كنديروه في l'imparfait كيعود لينا était، يعني مني كنصرفو هاد être في l'imparfait كيعود عندنا était. et est un mot de liaison، يعني رابط كيربط لينا، يعني conjonction de coordination. يعني هاد اي يعني c'est un proposition اللي كتربط لينا ما بين كلمة وكلمة أو ما بين جملة وجملة، يعني كنربطوها بهاد اي. on peut le remplacer par puis. هاد اي ما كتصرفش، يعني ما كتصرفش. إذا لا رومبلاسيناها بوي وجات يعني راه هاد اي هي اللي خصنا نديرو. إذا ندوزو للرابعان. Je complète par A ou U. علي إذن malade
غنديرو علي était malade ou bien علي puis malade. إذا علي puis malade ما جاتش، علي était malade جات. إذا مادام أن لو سونس ديال علي était malade راه مزيان، يعني غنديرو OST. نبيل puis Rachid ou bien نبيل était Rachid. إذا اللي جات هي نبيل puis رشيد. إذا غنديرو ET، يعني ملي كيكونوا جوج أسماء فمنطقيا كنديرو هاد ET، يعني من غنربطو ما بين نبيل ورشيد، عيشة ملكة، هكذا يعني كنربطو ب ET. Viens le voir. Le médecin examine le malade. هنا اش غنديرو؟ واش puis lui prescrit des médicaments ولا était lui prescrit des médicaments؟ إذا غنديرو I، يعني conjonction. Cet athlète puis grand ou bien était grand. إذا était grand يعني عندها دو سون. إذا غنديرو l'auxiliaire être et grand puis fort ou bien était fort. إذا هنايا puis جات، مادام أن puis جات غنديرو ET. ليلى هنايا كما قلنا ليلى عندنا اسم وعندنا اسم، إذا المنطقة غنديرو ET. Cherche le chien qui، هنا واش qui puis caché dans les buissons ou bien qui est caché. إذا مادام أن هنا كاين عندنا يعني فعل هنا participe passé، إذا غنديرو إي. إذا ندوزو للتمرين الخامس. Je consolide mes acquis. Je complète le texte par U et E. Chaque matin, je me lave. واش نديرو puis je m'habille ou bien نديرو je me lave et je m'habille. إذا et ما جاتش غنديرو ET. Après la prière puis le petit déjeuner ou bien après la prière était le petit déjeuner. إذا pas de sens غنديرو après la prière et le petit déjeuner je me dirige vers l'école qui n'est pas loin de chez moi. Qui n'est puis pas loin de chez moi. Ou bien qui n'était pas loin de chez moi. إذا n'était pas جات، مادام جات غنديرو OST. Notre directeur puis très gentil ou bien était très gentil. Était très gentil جات، إذا غنديرو est très gentil. هنا puis notre professeur aussi ou bien était notre professeur aussi. إذا puis غادي تكون أحسن من était، إذا هنا غنديرو la liaison et notre professeur aussi. إذا هادشي اللي كاين في الصفحة 57، يعني إن شاء الله نتلاقاو في الصفحة 58.